Sangrong salo 7 Battalion Commandant TSR bai luaijijak kaisa Proyas program khlaijakha Jampuijala Bwkhwrwi Community Hall nogo drugs no kebengwi. Pandao phai manjakha Battalion ni Commandant Anirban Dor Chaudhary, Jampuijala SDM Sanjit Debbarma, Doctor Bill Bridge Debbarma, Medical Officer Takarjala, Sub GDO Jampuijala, Nayab Subedar Jitendra Debbarma tei Battalion ni bir jawan rok amchaini luku tei rwng swrwngnai rokbo tongbaikha. Pandani bisingtwi drugs bai kubulwi thangkhe sakni derama tei sago juda juda bemar kwrwngwi thangmani tei langma chowi thangmani kokrokno sajakha. Tei drugs bai chalwi tongnani, hoja tongnani kokrokno bo awajakha. Baio. A jorao norok bujina nangnai yago syringe gwnang khe. Unmade bo drug nawi tongo. Recently chini hospital ni kok samani. Sudu matro drug nawi bo thwi thangkha kok ya. Aboni kwbangma bini khotikarok dik tongo. Somaj khoti wngwi thango, family, poribar khoti wngwi thango, bini jibon khoti wngwi thango, buma buphani jibon khoti wngwi thango. Norok nukhuna kwbangma chwrairok. তো TSR dress তো খাকির পরে ইন্ডিয়ান আর্মির ড্রেস হই। তো আপনারা সমাজের যাদের সঙ্গে একদম গ্রাসরুটের সঙ্গে টাচে থাকার কথা, সেরকম টাচে বোধহয় আপনাদের নাই। আমাদের যতটুকু সিভিল অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের আছে, এখানে কয়েকটা এনজিও আছে, ক্লাব আছে, তাদেরকে আজকে ইনভলভ করালে পরে আরও ফ্রুটফুল হতো আজকের এই প্রোগ্রামটা আমি মনে করি। টাকারজলাতে, জম্পুইজলাতে কয়েকটা এনজিও আছে, তারা শুধু ড্রাগস নিয়ে কাজ করে, তাদেরকে রিকোয়েস্ট করলে পরে আজকে হয়তো বা এই ফলটা ভরে যেত। যাক, আগামী দিনে আমরা চেষ্টা করব ওই আরও এই অ্যাওয়ারনেসটাকে বড় পরিসরে করার জন্য, এবং এটা need of the our, আজকের দিনে এটা খুব জরুরি। Tabuk ani classmate, ang college o pori phuru Naga, Shillong o, ang bai room kaisa thunai, bo se injection nao, drugs dao, bo saichung saichung dai miya, bono dana bagwi tei masa bini Naga friend phai dao. Ano khe ang college ni secretary bagwi ano huyo. Bongni Naga ni dulai kwrwi khe Naga dulai kotor kotor. Naga dulai bai khe hai khe koton khlaiwi ayang borok serek serek kok salai yok haklaio. Abo borok amtwi yapha twgo, yapha twgo, khikrok bumuk gana yapha twgo, aro se, siro se dalaio. Hwnkhe ang haino kisa kisa khe borokno mokol kuna bai naharo. Hwnkhe rikdi khe tamo bokhorogo rumal kaisa kotorma khaui haino bwskango boi beraui chair o achuk tongsinai murumui. Abo sorgo o da ma tong, ha o da ma tong, berai da ma tong, uri de tong tei saimaya ba aswk tongthok tei. Abo puila puila. Hwnkhe amo hai koyek din, koyek mas thangte thangte khe tamni bo addicted wngwi memory power kwrwi kha, maya khuiliya, hwnkhe muitu mali.